Gara poètica Bosa millenoighentosbarantases. Festa de Santa Filumena. Poetas, Gavinu Piredda, Romana, Antoni Cubeddu, Otieri, Antoni Piredda, Tiesi. Tema, Sa casciaforte, sa mama, s'isposa. Gavinu Piredda. Finidos de s'esòrdiu sos bolos est su tema su nostru apuntamentu, ca non sun usos ch'espletamos solos, sun de totu sas garas fundamentu. Nos ispronat s'istintu 'e oriolos de premer de sas musas su talentu e in su tema chi m'est dadu in sorte miro chi an iscritu casciaforte. Cubeddu. Eo so assistende a unu drama, de dolu, de piantu e angustia, ca de su fogu in mesu a sa fiama b'at casciaforte, isposa e mama mia. E ca nde poto salvare una ebbia, 'eto sa manu e nde salvo sa mama, ca paret mezus de salvare a chie sa vida regaladu at a mie. Antoni Piredda. Sa casciaforte, mama e s'isposa in mesu de su fogu 'ido brujare. Est de terrore s'ora disastrosa ca un'ebbia nde poto salvare. Lasso sa casciaforte valorosa e-i sa mama puru lasso istare e ca m'at fattu fagher sognos d'oro salvo s'isposa sa dea 'e su coro. Gavinu Piredda. Mama de sos annos imbetzada e isposa de fascinu frunida, no est che cando a mie s'est unida, como s'imbriaghera m'est passada. Daghi sa casciaforte apo salvada poto godire su restu 'e sa vida, cun mama, cun s'isposa senza cascia est un'irreparabile dilgrascia. Cubeddu. Mama ca fit su meu toccasana eo devo salvare in s'ora brutta, ca est de sos annos antziana fattende mannu a mie s'est derrutta. Guida vera, costante e sovrana dendemi lughe che lampada allutta, cantendemi cun diccia e disaogu eo no la lasso morrer in su fogu. Antoni Piredda, S'istima de una mama est infinita e m'at minore cantadu e nutridu. Mi daiat costante sa titta, si pianghia o si fia famidu. Ma como est diventada 'etza e fritta, duncas est un'amore affritturidu. S'isposa est de sa vida in su 'eranu e li brujat su samben che vulcanu. Gavinu Piredda. Isposa e mama a dare sos adios mi dian doller in s'ora 'e sa morte, ma poi da sa mia casciaforte comporo tancas, palattos e navios e fatto tumba bella a sa cunsorte ca fit cumpagna de sos affettos mios. Ma s'oro, frade caru, e sa cuccagna, sa casciaforte est sa mezus cumpagna. Cubeddu. Che pitzinneddu faeddat Gavinu, chena pesare de mama s'amore. Cando t'at noe meses gittu in sinu, suffrende cun passentzia su dolore. Antoni at pro s'isposa su pidinu, nende ch'unu vulcanu est de calore. Vulcanu a infrittare chi coittat, ma de mama s'amore non s'infrittat. Antoni Piredda, A bi faghes, Cubeddu, atentzione e rispondes cun sanos contivizos, ca de s'isposa e dae s'unione est chi germoglian sas rosas cun lizos. E già creschet sa mia nassione, cando naschet sa gioia de sos fizos. Cussos balen pius de milli benes, ma tue as mama e fizos non tenes. Gavinu Piredda, Pro mama, fizos, isposa ancora, mezus sa casciaforte chi posseda, ca si salvo sa mia pagadora, senza b'aer dinari suffrit meda. Si nde salvo s'isposa est patidora, ca non tenimos cascia ne moneda, duncas non morin de fogu ma de fumu, poi morin de famine a consumu. Cubeddu. Antoni at isposadu una viola e postu l'at in s'altare s'aneddu. Sa mama m'impareit su faeddu e cando caminadu apo a sa sola. Issa m'at postu su primu punteddu e pranciadu sa prima camijola. Candida, bella, bene ricamada, s'isposa tropu tardu est arrivada. Antoni Piredda. O Gavinu, a su tema dali còniu, e-i s'orija para unu momentu. Eo mi so unidu in matrimoniu, fattende unu sacru giuramentu. Tue cresches su tou patrimoniu, ma ite 'alet si eredes no as tentu? E faghes festa ca possedis oro, ma senz'isposa est in luttu su coro. Gavinu Piredda. Antoni sufris penas e turmentos, cando miras s'isposa discuntenta, ca tenides bisonzu 'e calzamenta e sezis de moneda in fallimentos, e cando bos bisonzat alimentos, a s'istremu unu pizu de 'estimenta, eo in domo no bi tenzo isposa, però godo ogn'atera cosa. Cubeddu. Antoni ch'as s'isposa in cumpagnia, s'amore tou postu as in fua, ma si morzerat cuss'isposa tua nd'agatas prontas de ogni zenia. Però mama nde tenes un'ebbia e ses bessidu dae s'intragna sua, s'isposa medas boltas si traighet, sa mama ingannu a su fizu no gighet. Antoni Piredda, A ti pones, Cubeddu, in carreggiada e ite siat s'isposa cumprende. Sa mama est bella cando est allattende, però como sa titta no ti dada. E b'est puru sa mama isnaturada chi affogat su fizu ch'est naschende. Como mi naras si tenet amore daghi supprimit su fizu minore. Gavinu Piredda, Bi nd'at chi isposat femina lizera e traighet e bocchit su maridu, e mamas ch'an iscandalu timidu chi de sos fizos nde faghen istrallera. Sa casciaforte est costante e sinzera e ogni garanzia m'at frunidu, a bonu coro la serro e l'aberzo, non mi traighet e bene la cherzo. Cubeddu, Chi fettat mama mia fine trista non mi podet su coro permittire, morrer umpare ap'a preferire prima chi sia cun issa egoista. Mama mia est andada a pedire meighina chirchende-mi e provvista e non la poto in su fogu lassare mezus morimos a cuccuru a pare. Antoni Piredda, Si morit mama tua in ora santa passan luego piantos e luttos, in pag'ora sos ojos sun assuttos, poi torras che prima canta canta. Prite sa mama no dat pius fruttos, s'isposa est fruttuosa una pianta, pro cussu cando est sa mama in bon'ora, s'isposa nono ca dat fruttu ancora. Gavinu Piredda, Sa mama tenet totu sos cantados, s'isposa no ti rendet cantu cres, Antoni, cando imbetzadu ti che ses, faghes parte de sos pensionados, comente sos pius impiegados an istipendiu a fine mese, e dae sa cascia forte cantu duran e bides chi campan e si curan. Cubeddu, De sa mama s'amorosa foghe est pagu sa materia ch'as tue, ca issa preferida est in totue, ne morit de su sambene sa 'oghe. Issa mi naraiat passa inoghe e ripitiat no passes igue e da su perigulu mi salvaiat e isposa ne cascia no b'aiat. Antoni Piredda, Mama t'at parturidu e fattu mannu e tentu contu e curadu at a tie. De s'isposa s'amore est pius mannu, anima e coro at intregadu a mie. Si so lontanu l'iscrio ogni die, mentras a mama una 'olta a s'annu. A bides ch'est enorme sa distantzia, prite s'isposa at pius importantzia. Gavinu Piredda, A frade meu dimando una cosa, o gai a Cubeddu de Otieri, si cantades in su logu furisteri lassades sola sa mama e s'isposa, cando sa gara finimos in Bosa chircades de sa festa su casceri, ca bos devet pagare su dovere no chircades ne mama e ne muzere. Cubeddu, A Gavinu sa cascia lu mantenet, ca sa parte 'e sa cascia l'est toccada, però in domo femina no b'at e solu su 'inari lu sustenet. Sa mama, si su fizu dannu tenet, est issa sa pius addolorada, pius non si divertit ne s'ispassat, finas a morrer su luttu si lassat. Antoni Piredda, Cubeddu s'importàntzia nd'aferra, su tema giughet in altos livellos, osserva sos pintores d'ogni terra ch'an fattu pro s'isposa quadros bellos, pro Elena ispartana an fattu gherra e a s'ultimu sambene duellos, Como si mi risponden nde so gratu, si an duellos pro sa mama fattu. Gavinu Piredda, S'armada greca s'est movida tota, s'isposa a Menelau pro nd'atire, ma in degh'annos de tremenda lotta cantu 'inari sa gherra a nutrire. Armas, naves e gherreris e pagnotta devian sas battaglias garantire, carros, caddos e volontariadu dae sa cascia forte ana pagadu. Cubeddu, Antoni a ti risponner mannu mannu poto mancari s'edade pesosa, ca si t'ammentas de Coriolanu faghet a Roma gherra sambenosa, a desister pregadu l'at invanu, a t'ammentas Volunnia s'isposa, solu sa mama b'at postu rimediu dae Roma che leet s'assediu. Antoni Piredda, Si nde faghes a fundu s'inchiesta, cussa mama s'est male cumportada, ca su fizu leadu ch'at s'armada, ma fattu fagher l'at fine funesta. Penelope vint'annos est bistada, isettende a Ulisse semper onesta, respinghende sos procios at patidu, però istat fidele a su maridu. Gavinu Piredda, Eo no ch'ando a Roma capitale, comente bois a tempos lontanos, ma sa segunda gherra mondiale chi b'infundet s'Italia sas manos. Cun sa Germania est andada male, ca fin riccos sos americanos. Cun sos russos umpare a s'Inghilterra de su 'inari an binchidu sa gherra. Cubeddu, Antoni, cheres insistire ancora, fattendeli a sa mama su contrariu. Issa ti dat su tantu netzessariu, cando fis de sa vida s'aurora. Sa chi pianghet est Nostra Segnora cando iscravan su fizu a su Calvariu, inue at suffridu sette penas, no b'at isposa o feminas anzenas. Antoni Piredda, Non ti lu nego chi s'ancella ebrea su fizu morrer in sa rughe at bidu, fintzas cando l'ana seppellidu Nicodemus cun Peppe d'Arimatea. Ma pensa a Eleonora d'Arborea, eroina chi salvat su maridu, però fit un'isposa Eleonora chi s'invasore che 'ogheit a fora. Gavinu Piredda. Cubeddu de s'ancella Nazarena at esplicitamente faeddadu, ma cantos tempios l'an innalzadu, ogni zittade 'e chejas est piena. Trinta sicolos a Giuda dan pena e su mastru sou at intregadu, cando b'at casciaforte si cumprendet cantu disizat comporat e bendet. Cubeddu. Como lassamus s'istoria istare, ca sun cosas chi lean s'apetitu, però sa mama notadas de fritu passaiat a mie pro apagare. Cando s'isposa at pigadu a s'altare ti at in dogni cosa beneittu e pianghiat ca non fit segura de ti trattare male in sa paura. Antoni Piredda. Cubeddu, cando est su fizu minore, s'istima est pius manna e manifesta. Però s'isposa mi la ponzo a dresta, ca li meritat su postu 'e s'onore. Andamos paris a missa mazore, a su ballu, a passizu, a sa festa, a mare, monte o ue b'at disvagu, sa mama no, ca t'interessat pagu. Gavinu Piredda. Pro tènnere una mama a caristia e a s'isposa pro dare una manu, ogni angulinu giro 'e s'oceanu godendemi de ogni biadia. Ne mi nde peso chito su manzanu, ca b'apo cantu cherzo in domo mia e ca medas dipenden dae me m'atin fintzas a su letu su gafè. Cubeddu. Sa casciaforte fundos e balanzos inserrat e daet dogni grascia e ti divertis in festas e pranzos ca tenes miliardos in sa cascia ma si benin sos ladros o istranzos faghen de su 'inari manu bascia e podes fagher fine piedosa ca no as mama, cascia ne isposa. Antoni Piredda. Sa casciaforte, coraggiu e podere e soddisfatziones ti nde dat, però sa gioia manna e piaghere no podes aer de s'isposa amada. Regnantes, capos de ogni imbasciada si li an fatu insoro sa muzere e las presentas in forma ammirabile che a sa cumpagna inseparabile. Gavinu Piredda. Antoni, de amore sas fritzantes bramas e de s'isposa sos amores, ma sun sos miliones importantes e fortunados sun sos possessores. An paga 'ona sos ambasciadores e no lis mancat nudda a sos regnantes, prite viaggian garrigos de oro e an casciaforte in domo insoro. Cubeddu. De mama sa passentzia sovrana, sa 'e Nostra Segnora mi pariat, ca sende affrittoridu m'iscaldiat, s'alenu sou o istratzos de lana, mi teniat a oju fitiana, ca de su fogu e abba mi franghiat, de cantu fattu m'at oe m'ammento e de l'abbandonare non mi sento. Antoni Piredda. Cubeddu est de sa mama innamoradu pro chi li siat passada sa fola, ma como est andende in bola in bola e s'est de la tènnere obbligadu. De s'àere fintzas 'e morrer disizadu ca b'at perìgulu a bistare sola e si cheret sa sentinella fissa nudda produis ca tentas a issa. Gavinu Piredda. Antoni a s'isposa t'afiancas, ma t'assillat su bisonzu 'e fàmine. Invece deo tenzo prata e ràmine e bos azuo pro mesu 'e sas bancas. A chie leat palatos e tancas e machinàrios o bestiàmine, ue b'at fallimentos goi o gai sa casciaforte non bi mancat mai. Cubeddu. Sos benes de natura eredadu eo no apo pro successione, però m'ammento mama m'at cantadu pro mi drommire sa mezus cantone, si tenzo su tribagliu asseguradu mi det bastare de pane unu 'uccone, eo non m'importat s'andat rue rue sa cuntentesa mia est tota in cue. Antoni Piredda. Frade meu si podet divertire prite sos miliones at seguros e in tempos difitziles e duros non mancat ne pane ne bestire ma cando de sa domo recuire restat solu serradu in bator muros e cando drommis solu caru frade sa note paret un'eternidade. Gavinu Piredda. Antoni, como ti fato a ischire chi mi diverto de tantas maneras, ca no mi mancan sas camerieras, teracas de m'atènnere e servire. Puru fadadas b'apo coghineras e mi poto in segretu divertire. No acumpagno femina a s'altare e ne b'atopo mancu a batijare. Cubeddu. De sa cascia pranzos e iscialos faghes Gavinu e pagas in contante. Però cand'ischis chi ses benestante ti poden ischidare sonnos malos. E mama mia sos mezus regalos fatu m'at a la tennemi costante. E s'est pensende a mie consumida poi chi regaladu m'at sa vida. Antoni Piredda, A torras a su tema, frade meu, ca como postu ch'as sos pes fora, sos frutos de sa cascia canta ancora, ma no chirches in femina recreu, ca cun camerera o servidora est a ti divertire fintzas feu, duncas in palcu cambia dutrinas ca sa cascia no tenet feminas. Gavinu Piredda, Antoni lea sa vida atuale e comente bajanu ti collocas. A da ch'ischin chi in aria sas broccas diventas pro sa femìna ideale. Collana, aneddu, fermagliu, bracciale, tue regalas d'oro a sas piccioccas e ti ponen fattu a mutta mutta ca pro totu bi nd'at de cussa frutta. Cubeddu. Bos ch'as iscultadu pro un'oretta tres fizos de su nostru Logudoro. Ischimos chi bi nd'at ch'istiman s'oro, chie bramat s'isposa a sa bratzetta. Però sa mama est sa pius perfetta, chi no traighet e bos at in coro. Ca intramontabile est s'amore, dade a issa su postu 'e s'onore. Antoni Piredda, Si 'e finire su tema azis detzisu, eo puru nd'istuto sa fiama. Però m'inchino 'e fronte a sa mama pro chi giutat sas rugas in su visu. Ma no traigo s'angelicu sorrisu, ca niunu istat bene chentza dama. Sa casciaforte puru est preferida e totas tres bi cheren in sa vida.